Assalamualaikum. Waalaikumsalam, ya. Minumlah, ya. Iyo, Nak. Tarimo kasih. Sabai nan aluih janyo Ayah. Ayah paratikan dari tadi, manga kok Sabai duduak bamanuang? Ado kok Sabai sakik jo damam? Kok sakik Ayah carikan ubek, kok damam Ayah ramukan tawa. Dek Sabai tarangkan malah, buliah nak sanang hati Ayah. Mangkonyo Sabai dek bamanuang, ya, Sabai bamimpi malam tadi. Ayam kinantan raso lah mati, kabau gadang raso lah ilang, junjuangan siriah raso lah rabah, lumbuang padi raso tabaka. Pulang maklum bakeh Ayah. Jikok baitu kato Sabai, usahlah ati diparusuah, bukan mimpi buruak tu nak kanduang, rasian elok tu nan datang. Dangakan malah Ayah tarangkan. Ayam kinantan rasolah tabang, tado mangkutak ka dipinang urang. Kabau gadang rasolah mati, tando taranak ka manjadi nak. Junjuang siriah rasolah rabah, tando tanaman ka manjadi. Lumbuang padi raso tabaka, tandonyo padi ka manjadi. Alah ka tarang tu dek anak. Aia manyuruak, kato Sabai. Bah ka elok juo janyo Ayah. Mimpi buruak, kato Sabai. Elok juo, kato Ayah. Pulang maklum bakeh Ayah. Kini baitu malah dek anak. Ayah bajalan nak pai ka pakan. Pakannyo rami, kato urang. Bari izin Ayah dek anak, lapehlah Ayah pai bajalan mambali rokok jo timbakau. Sabalum Ayah pai bajalan, dangakan pasan dari Ayah. Pasan nan usah anak lupo. Jikok anak bakato-kato, kato di Minang tabagi ampek nah. Partamo kato managih, kaduo kato manurun, katigo kato mandatang, kaampek kato malereng. Jikok disabuik kato mandaki, itulah kato untuak nan tuo nak. Dietong pulo kato manurun, itulah kato untuak nan ketek. Jikok disabuik kato mandatang, itulah kato untuak nan samo gadang nak. Dietong pulo kato malereng, tahu jo eriang dengan ganjiang. Jikok kato dibagi ampek, gadih di Minang tabagi banyak nak. Ayah tarangkan limo sajo, dangakan bana elok-elok. Partamo gadih sibarau-barau, kaduo gadih silayang-layang, katigo gadih silawa-lawa, kaampek gadih sianai-anai. Dari nan ampek Ayah sabuik tadi nah, itulah sipaik ndak tapuji. Usah dipakai sipaik bak nantu nak. Ayah tak suko tantang itu. Kalimo gadih siramo-ramo nak. Ikolah sipaik nan ka dipakai. Awak rancak bulu baminyak, sayok balukih timba baliak, jinaknyo halau rabi nak, lianyo bukan kapalang. Basuko-suko baru kalua, Lah rami mangkonyo nampak, bamain ka halai daun. Dek arih pandai bamain, dimalah daun tak ka goyang, sularo ndak ka gugua. Nak kanduang sabai nan aluih, basopan santun di dalam rumah, ramah tamah jikok di lua nak, bapai musti saizin, tahu alamaik nan ka dituruik. Sagitu pasan dari ayah nak. Pasan nan usah anak lupo, latak di dalam raluang hati, simpan di baliak ikek pinggang. Siang jadikan ka pasuluah, malam jadikan ka patungkek. Dek ayah utang lah sudah nak, tingga di anak mamakaikan. Nyampang isuak ayah tak pulang, mintaklah kari kabake mandeh, kari sati kiramaik pulo, jajak ditikam mati juo. Sabai tarah indak tatarah, bak manarah batang tampi, ditateh juo malah nan jadi. Sabai tagah indak tagah, bak managah aia hili, sabai lapeh jo ibo hati, pulang maklum bakeh ayah. Pulau Pandan, Pulau Tarika, di baliak pulau si Angso Duo. Jawek salam anak ka tingga, ayah bajalan kini ko juo.